Muhammed peygamber sina svoga za ručicu uzela. Polagano kroz pustinju krenuše vreo pjesak, sunce peče, mozak vi, put pretežak, a znoj stalno kiptili. Zakusio, oči pustoš, sam vidje, a Muhammed s majkom napred ide. Kad su nakon bezbroj muka pristigli, jeknu majka Muhammeda zagrli. Na mezaru oboje su plakali, Abdullaha suzama dozivali. Za svojim babom dijete suze tulije, a vreli pjesak prima i pije. Plače jeca, draga majka Amina, kraj mezara gleda sina Ahmeda. Muhammed je pored majke plakao, jecajući svoju majku tješio. Draga majko, zašto plačeš? Reci mi, koga su to u mezar
svoje pogled uprla, gledajuć ga, milujuć ga izdala. Zar me, majko, ostaviste samoga? Tebe nema, nema babe dragoga. Siloče je naš pejgamber ostao, kad je samo 6 godina imao. Babu svoga nikad nije vidio i bez majke on je rano ostao. Skrušeno te, o Allahu, molimo, Muhammeda, da islamski slijed